Nanglitum aphan puthot labangso video kevanthu abang ke lalo, kedamtang arni parnisi neli pu chinghon ani along nanghumrilo je kedamtang amek ave anu kangthong atum aphan, ari tekok, akeng tekok atum aphan Education EM Richard Tokbi alangli ning kimi pen alongtin a-PS mate arongtin along tame kachipi kachipajir do. Lasi longdundet pulo. Lasi alangli ako non abang ke longlo pu nangkachethan. Je aphansi labangso achatai along vanthulo. Lahenlo bo. Jo. La maplai pak alangphan lapusi arvak pamelo ho. Je alangphan lapu arvak pame dei lake, Sir Richard Tokbi kipi amapla lo tang ho dei. Lapen labang ke Sir Richard Tokbi kipi apoisa lo tang ho dei. Lahenlo ho dei. Lasi rat atum aphan pachinilo je kedamtang ke neli video along pipelang, pipelang, pipelang pulo mati dei. Pipelang pulo. Lasi non abang ke ako pi-etlo pu alam abangsi ako nanglitum ahin pen paklangponlo lahenlo ho. 1000. Lapen la 1000 lo ho, anke la 500 abang ke komatlo nangpi kangpo ha? Morsing. Morsing Terang. Lasi dak ne sopo tang dalo, pon bang. Tang atekang lo. Lake hem isi alam lo hedi. Sitame la Education EM Richard Tokbi tame pilo pusi pu lasi alang aphan so chatai along pen ako pachinithulo lasi alang longlelang pu ason tame ako longthulo. Apotsi neli sitame chorolo. Longlo po. Ne kangsam ong pu pidalo po. Ne anan long-onde pinlo. Non nani muji tel bang. Vanglo nang long ma long-onde mani. Bang do kave ke ba long-etlo ta nangli long ma long-onde mani pusi ne muji tel ne pulo. O long-onde po. Ne arju ta jun longle ne no ta ingthong thi. Thangta arju dun longle. Non ne muji tel nang long lasi. Ne nangli long ma long-onde mani bang apoisa long ho ra se lang piang se ano kangthong. Amek ave. Man anan keso sona an ring ta. Ne se pachelak inang bata. Bang nang kadokave aphan ke pi-etlo neliphan nangpipe-i. Thangta long-onde, lasi non ne mu nangthanlo, anke nangli neli honponlo po nangchorolo-i. Ning samjinlo. Ne thang so sa tha ne muji tel aphan damlo nangphan dam ne. Ne ning samjin aphan nangtum ne pilo. Ne ning aronglo po. Nanglitum ansose kam long-un bompo. Ansose ne nangchodun long bompo po. Ne ke ne no ta kangthonglo bong. Ne mek ta kekomlo. Keman kepasi-i. Thangta nahok ta dam thekthelo. Ik alam po no nangli. Neli honlo. Atangka ne pilo ne chiri thekthedet ta chiripo po. Nanghin pen ne longlo. Ne ning samjinlo. To, lalo lasi, Education EM Richard Tokbi, alangli kanghon kangjinso pen ladak nangpalelo, lasi alangli tame alangphan chorolo. Lasi ne labangso chatai along pen kipuji abang ke lalo. Lasi ladak rong along keklem la BLCC atum lapen social worker atum, department pen punon, ba PS aphan punon, ba non ason tha amek ave anu kangthong atum aphan kachematha punon. Lasi lahai ke kepanong ason, an ason abang ke panglim pichok titi ajat abang ke klemri. Lapen monit ingvai pon soi soi pu ajat abang ke klemri. Lalo lasi, lake kethe keding atum aphan sitame lake anong juri. Lasi BJP along social workers atum tame, lapen BLCC atum tame. Lasi lake ha nangdon angbong si chelang pon vongbong, ha nangpuriar aphan si chelang pon vongbong, lason abang ke klemri. Palanglo. Lahai atum ke abang ke party lapu lapu pu nangchininelo. Thang chinidun-edetlo. Nang sorsar dun ta thekthelo. Heno pu ta nangpu thekthelo. Lasi kipi nangji ason an abang ke non Education EM Richard Tokbi tame la alongtin tame bang amek ave anu kangthong atum aphan chelang ponlo. Amek keselok atum aphan chelang ponlo. Ba alam kave atum aphan, ari ketekok atum aphan, akeng tekok atum aphan, paralyze atum aphan tame, honghap hongru atum aphan tame kelang ponlo. Lasi labangso kelang pon apoisa nangkelo apoisa ke, hala ari mesen, akeng mesen atum, 10,000, 20,000, 50,000, 60,000, kacho-et nangji akam ave. Lasi non ne karjulong tame son thaklo. To save ta Education EM Richard Tokbi ahin pen nangpalelo. Chorolo. Lasi non latum ason ano kangthong, amek kave, ano akeng katikok atum aphan. Si non abang neli karjulong abang ke, labangso amek kave ano kangthong, ari tikok, akeng tikok, alam kave, honghap hongru atum aphan kematha pu labangso poisa a-PS tin arong tin aphan education EM Richard Tokbi kepale pu tame. Labangso poisa along hala amek kave, akeng tikok, akeng kehingno, alam kave, ano kangthong, paralyze atum aphan kamatha poisa si penang atum abang ke hala ari mesen akeng mesen atum si 10,000, 5,000, 6,000, 7,000 an kecho-endun. Sitame non ason ano kangthong atum aphan, alam kave atum aphan, ba ari tikok atum aphan ke 1,000 vet. Te hala keso atum aphan si kepa-ong nangji, hala kemiphun atum aphan 10,000 an ke-en ke ko choipo. Lake neli arjulong lolo lake. Lasi nangji pute mo amonit nangpaklang-etpo. Lake kethe keding atum aphan anong kejo akam lo. Lake rat atum along alanglitum aphan lake anong pado akam lo. Lake lason abang ke BJP social workers atum tame lapen BRC atum ta labang bang tang phedan nangji. Lasi lahai aputhak abang ke neli ke nangtarlidunpo. Lapen pini CM punon, EM punon, ba MLA scheme punon, MP scheme punon, ba MAC aphan punon, lahai aputhak tame neli ke dak ke nangpaklangdun-etpo. Lasi neli ke neliphan nangtangtu nangpaletu aphan kali sitame development, development, development puke thanbomlo, pibomlo sitame pini rong along develop thekthe, pini rong along keduk kesung atum ke kelongdunde, lapen rong arat atum abang ke thangta kelongdunde, konane self help group atangka kelongdunde tangho, konane Orunodoi kelongdunde tangho, konane ration card kelongdunde tangho. Lasonsi dopik. Lake piloma lake BLCC lapen la BJP along social worker keklem atum. Lahai atum abangsi keplak keplek, keplak keplek abang klemri. Non education EM Richard Tokbi bang dhorom pupepinlo, party pupepinlo, lapen hala kopun mane dhorom abang palilepinlo, lason kipi abang ke kekhangdun ajat abang ke klemri pusi neli bangso along pen pachinilo, lasi education EM Richard Tokbi aphan ta chorolo. Sitame neli bangso achatai along pen puji abang ke, madu tame, ba nangli, nang tame, social media along pithapret pu abang neliphan ta nangpupedet nangji. Lelelang adim an ke lelelang pupo, le adim an ke le pupo. Non ason thak pachinibompo. Lasi neliphan abang ke hala kisuman atum ke neliphan nangpu. Pithapret. Non ason nangphan ke kepithap kalilo mati. Kali ne ale kecho-en mati, mati. La non lok lok ke. Lapen lasonsi isi abang ke ning oidam chat abang ke Jiten Phangcho thangta chinine, thangta thekthe pithapret. Ahem keduk ne akon, ahem keson ani ke ave pusi neliphan nangpu. Labang achokchelo. La kaningje thap atum lo re. Lake chopanglim long adaji pulo. Keduk ta ne methang ning hang kalilo. Kalang na mati. Kethekthe ta ne ta, keduk ajoine pusi kethekthe lo, kecharli thekthelo. Kalang lo. Lasi lahai abang no, achokche nai. Akethek cho abang he, avedetlo jo. Kalang, kalang. Akethekthe abang he non ne poisa chodeng long, kamusa en long. Lalo. Anke an to si hiri mi longpo. Lalo, lalo. Anke nang an ke chepaduklo. Ha ke dak abang cho atum ma nang ke salon pen nang pali dia atum ke, nang abang phulong enlo. Anke non la ne sar abang ne pilo ne. Kalang. Ning samjenlo. Ajat ason tame non pen laso achatai along pen pulo, je nephan abang ke MAC aphan punon, MP aphan punon, MLA aphan punon, CM aphan punon, council pen aphan punon, state government pen aphan punon, central aphan punon, lapen department pen aphan punon, ajat aphan ta nelong abang ke, non abang report ke abang ke do-et dei, komatsi kevan ma, komatsi keklem ma, non ason amek ave ano angthong atum aphan, alam kave atum aphan kepi an apoisa seme, lalo, komatsi kecho ke-ong ma, hala amek kedo atum ano kangthong kave atum. Hala abang a-ok mesen atum aphansi poisa kecho-en ke-ong pu. Dak Richard Tokbi aphan ta neli pachinilo, laso abang ke chedabi masi. Lake BJP along social worker klem atum lapen BLCC klem atumsi non nanglong labangso akam kimi klemlo nangkaphalangno dun. Lasi laso aputhak alam abang ke neke mo by chance pote amonit ta paklang-etpo nep-etpo. Ladak hoitu mondoli keja abang tahai, mate kopine rong along keja abang tahai, sob paklang-etpo neke. Non abang ke amonit abang jongjelang, mo paklang-etpo. Lasi neke kelong nangji an abang ke long-et nangji. Lapen bang angsong pen nangkepi nangkachematha ning kimi pen kepi an abang ke dak rong along abang klem thapri. Keklem ta chonoi. Chori pu aphan kali sitame kecho ong-ong chot non ke ari tiko akeng tiko atum aphan abang ke 1,000 vet. Hala akeng mesen ari mesen atum abangsi 10,000, 10,000 kecho-en pu. Laso aputhak abang ke lake hingno lake. Lasi non, lata neta education EM Richard Tokbi aphan ta alang ta chorolo, apoisa ta dolo, lapen Api ta dolo lasi. Ne ta cho-en un-e, bang ta cho-en-e. Lake alang ahin pensi non pini pilo lasi. Longlo. Labangso achatai along pen Education EM Richard Tokbi aphan alang kachoro lapen ne ahin pen kachorolo lasi. Kardom. Dei, la-an le ingtonkok nang. Dei, sar aphan ta ahirjume padun nang. Dei.